ولوالدينا ولمشايخنا وللنبيين والنبيات ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. ولآبائنا ولأمهاتنا ولأصحاب القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. الفاتحة. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة القبر ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه مني. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه مني. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر أحفاد أيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Bapak Ibu pengajian Majelis Taklim Mingguan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiada kata yang patut kita ucapkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, terlebih-lebih dalam keadaan kita berpuasa, melainkan ucapan yang paling tinggi nilai setelah mengucapkan dua kalimat syahadat, yakni puji beserta syukur tiang pelungguh sami. Puji syukur nika kulenjok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua, dengan nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, terlebih-lebih dengan nikmat umur belo. Hingga dengan detik niki, saat niki, alhamdulillah, tiang pelungguh sami masih dalam keadaan sehat walafiat sampai dengan hari yang ke-20 leq dalam bulan suci Ramadan. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan pengiringan tiang pelungguh sami leq jelo niki dan seterusnya tercatat sebagai hamba Allah yang tekun istiqomah dalam kebagusan, tekun istiqomah dalam kebaikan, menjalankan perintah Allah, menjauhi segala larangan Allah dengan penuh kesabaran. Ndaq tedoang ninggal dunie, jamaah sekalian. Tinggalang dunie niki melainkan wah taq lueq bekal dan kita mati dalam kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Saq kebagus aran selawat niki, jamaah sekalian, antara lain keistimewaan. Dalam keadaan apapun tiang pelungguh sami, jari kanggo de baca selawat. Ndeq terbatas apakah ite ni bedoe wudu atau sedang berhadas atau sedang junub. Jadi untuk dimaklumi, searan selawat niki kenyike dalam keadaan apapun. Selawat niki diberikan nilai pahala walaupun saq ndeq dalam keadaan suci. Nenu si kehebat searan selawat. Lamun tebaca ayat Al-Quran, mun ndeq bedoe wudu atau nyike te berhadas, maka itu hukumnya haram. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, leq jelo niki tiang pelungguh sami memasuki jelo saq ke-20 leq dalem bulan suci Ramadan. Hari akhir dari tingkatan 10 hari kedua leq dalam bulan suci Ramadan, yakni hari malam maghfirah Allah, jari leq jelo saniki nie bates. Insya Allah, mulai leq laun bian niki tiang pelungguh sami akan memasuki malam itqum minan nar. Malam-malam pembebasan leq api neraka. Leq malam saq laun bian sampai malam terakhir niki, ie paran aran malam-malam turunnya Lailatul Qadar. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalam surat Al-Qadar ayat 1 sampai 5, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahul azim. Surat Al-Qadar ayat 1 sampai 5 niki, jamaah sekalian, menerangkan bahwa Allah nyatang Al-Quran nu teturunang leq malam atau Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Sungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran saat Lailatul Qadar atau malam kemuliaan. Nah, jadi beda mbe ampun, apakah leq malam atau Lailatul Qadar turunang Al-Quran nu, atau eleq malam tanggal 17 Ramadan. Nah, niki araq saq masih bingung. Jadi dua-dua niki memang betul, tidak salah. Kembe ampun kena leq malam Lailatul Qadar nu, ya turunang Al-Quran. Ya. Al-Quran niki teturunang sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala sekaligus oleh Lauhil Mahfuz sampai Baitul Izzah, leq langit saq, langit dunia. Langit dunia, ya aran Baitul Izzah niki. Langit pertama, ia turunang sekaligus oleh Lauhil Mahfuz, leq malam Qadar. Nah, ia ampun secara berangsur-angsur, secara, napi aran, secara bertahap, Al-Quran teturunang sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui malaikat Jibril disampaikan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq malam tanggal 17 Ramadan. Ya, ia oleh mulai turun, ya, atau mulai terima wahyu saq pertama siq Deside Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tu leq Gua Hira tanggal 17 Ramadan. Jadi ayat saq pertama kali turun surat Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Niki surat Al-Alaq niki turun leq tanggal 17 bulan Ramadan leq Gua Hira. Nah, ia pun terus wah senun secara bertahap, bertahap, bertahap sesuai dengan situasi dan kondisi. Ya ampun, Al-Quran niki sebenar lebih lueq turun, jamaah, samun terima siq Baginda Rasul melalui malaikat Jibril niki kenjelo. Kenjelo. Ini waktu nike Baginda Rasul kenyikan leq kebun, kenyikan leq napi aran gunung, kenyikan Baginda Rasulullah dalam peperangan, kenyikan Baginda Rasulullah nika lalo mensare, termasuk kan Al-Quran turun saq kedue niki kan surat Al-Muddassir niki. Nyikan mensare Baginda Rasul. Kembeq nampoq mensare, ye tinjot. Tinjot menu laloq tedatengin siq malaikat Jibril, uleq-uleq Baginda Rasul, ya, tetaluq siq Siti Khadijah sebiniqan beliau, mut suruq din tesimbut. Simbut, kewibian wan dateng malaikat Jibril. Ojok aku, ya besen Baginda Rasul. Ya ampun, saq pertama kali mengimani tentang kerasulan Nabi Muhammad adalah Siti Khadijah, jamaah. Perempuan pertama Siti Khadijah, ia paling pertama, dia saq percaya. Terus sudin tesimbut-simbut, ia telih, tiba-tiba telih, pucet, telih panas silaq. Baginda Rasul samnu laloq tumben tedatengin siq malaikat Jibril. Nah, jadi Baginda Rasul niki bertahanus, berhaluat silaq. Mulai lo awal Ramadan berhaluat ditun tater siq Siti Khadijah. Nah, terus coba bisa dibayangkan jamaah leq waktu nike kan ndeq naraq dile, ndeq naraq listrik. Dalam keadaan gelap gulita laloq. Sinsa. Terus Baginda Rasul sedang berkhaluat, bertahanus leq Gua Hira niki. Tiba-tiba leq malam tanggal 17 Ramadan datang malaikat Jibril. Iqra, iqra. Laguq ye base Baginda Rasulullah ndeq tao bace base. Apa kebaca akhir sempat Baginda Rasulullah tekapung siq malaikat Jibril nu ye ton tajah terus. Nah, sampai menurut riwayat Baginda Rasul niki dalam keadaan sesak. Ye siq tinjot laloq, tumben laloq, bedait dit malaikat Jibril. Akhir uleq Musurudin tesimbut. Mumaka-maka nyikan saq besimbut Baginda Rasul, dateng malaikat Jibril malik niki leq gedeng niki saq besimbut. Ya ayyuhal muddatsir. Eh, dengan saq besimbut uni. Qum fa'anzir. Suruq turas uni. Tesuruq turas Baginda Rasul, teteh simbut. Nama Tuhanmu kau besarkan, pakaianmu engkau cuci, uni. Nah, ye ton turun. Ai, semakin yakin akhir bahwa Baginda Rasul niki adalah seorang nabi dan rasul. Mulalo jok amaq sai siq Siti Khadijah beketuan. Meni-meni pendait Muhammad. Ya, ini. Muka kebetulan amaq sai siq Siti Khadijah niki dengan beragama Nasrani. Agama Nasrani niki. Dan ndeqman dateng ajaran Islam niki. Agama Nasrani. Mubet terus beketuan. Nini nin, ruan nini nin. Muka kebetulan waktu nika amaq sai siq Siti Khadijah niki ie bute siq toaq, bute. Mia pun tebarang. Oh, semame enu ie jari nabi dan rasul. Andeng ke masih tu umur, masih belo umur ie beriman dan ie wah nabi terakhir. Saq wah tertera di dalam kitab Injil. Ie isi. Ie pun terus semakin, oh, nane harus sejaga-jaga, harus seketahui, ie wah nabi terakhir. Ie isi tebaraq Siti Khadijah. Nah, niki kaitan tentang turunnya Al-Quran niki memang betul leq malam Qadar. Malam Qadar niki, malam Qadar ya malam-malam ganjil pada akhir bulan suci Ramadan. Insya Allah jamaah, side jagaq mulai lemaq biah. Adeq mauq bae, ndaq tejari dengan rugi, leq tiap taun adeq mauq bae bedait kance Lailatul Qadar. Nggih. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Manik Allah. Apakah ketaon ape kenan Lailatul Qadar seno? Ie siq pengenuanan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Usaran Lailatul Qadar no, yakni lebih bagus daripada 1000 bulan. Lamun beribadah leq malam seno, lebih bagus daripada 1000 bulan. 1000 bulan nu pire? Araq 83 taun 4 bulan. Ie mun 1000 taun. Nah, mun temauq beribadah silaq semakan te berumur 83 taun 4 bulan. Nah, niki. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin. Leq malem seno nie ton turun selapuq malaikat. Pire kuleq malaikat nu leq malem seno turun jok dunie. Saq tepimpin isiq malaikat Jibril. Teperintah side Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyelesaikan selapuq urusan hajat kemeleq umat manusia saq araq leq dunie. Nah, no. Ya ampun, lamun ciri tande Lailatul Qadar niki tetep penoq isiq malaikat, araq tande-tande mangkin tebahas. Dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Salamun hiya hatta matla'il fajr." Malam seno penuh kesejahteraan, penuh kedamaian sampai terbit fajar, sampai subuh. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari leq malem-malem 10 terakhir leq dalam bulan suci Ramadan niki, memang ie taoqne turun Lailatul Qadar niki, terutama leq malem ganjil. Menurut penjelasan para ulama, jamaah sekalian, jari tiap taun niki ternyata ie berbeda-beda tanggal leq malem-malem ganjil niki ie ton turun Lailatul Qadar. Misal untuk taun niki malem ganjil pire, terus untuk taun saq wi malem ganjil pire ie ton turun Lailatul Qadar. Tetapi ndeq menyimpang leq 10 terakhir bulan suci Ramadan. Nah, menurut pendapat Imam Ghazali, leq dalam kitab Ihya Ulumuddin niki, jamaah sekalian, Lailatul Qadar niki turun tergantung pire oleq temulai, jelo ape oleq temulai puase. Nah, niki mun menurut pengalaman Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali niki beliau tiap taun terimaq Lailatul Qadar. Ampun jeke sugulang fatwa, ampun bebase tergantung leq jelo ape temulai puase, Imam Ghazali karena pengalaman beliau. Tiap taun ie berbeda-beda, tergantung pire oleq temulai puase. Saq pertame basen beliau leq dalam kitab Ihya Ulumuddin. Lamun malam pertama Ramadan jatuh leq malam Ahad atau Rebu. Ingetang, lamun temulai puase jamaah, basen Imam Ghazali, yakni Ahad atau Rebu, Lailatul Qadar niki turun leq malem tanggal 29. Nah, niki. Lamun temulai puasa eleq jelo Ahad atau jelo Rebu. 29 taun turun. Kan iya pengalaman wan ada pisi Imam Ghazali. Terus lamun temulai puasa jamaah sekalian, eleq malam Senin, mulai puasa atau mulai 1 Ramadan niki leq malam Senin, Lailatul Qadar niki ean turun leq malam 21 bulan Ramadan. Berarti malam ke-21 ya, malam laumbian, laguq mangkin julu. Pira oleh mulai puasa sawi. Nggih. Lamun leq malam Senin, mun malam Senin temulai terawih atau jelo Senin temulai puasa, Lailatul Qadar turun leq malam 21. Terus basen Imam Ghazali, lamun malam pertama bulan Ramadan mulai teterawih atau mulai tepuasa jelo Kemis. Mun tepuasa mulai jelo Kemis. Berarti basen Lailatul Qadar nu turun leq malam tanggal 25 bulan Ramadan. Lamun temulai puasa jelo Kemis. Terus saq keempat basen Imam Ghazali, lamun temulai puasa leq jelo Sabtu, Lailatul Qadar turun leq malam tanggal 23. Lamun temulai puasa jelo Sabtu. Terus saq kelima, apabila temulai puasa leq jelo Selasa atau jelo Jumat, berarti Lailatul Qadar turun leq malam tanggal 27. Alhamdulillah, leq taun niki temulai puasa wi leq jelo napi jamaah? Jelo Selasa. Jelo Selasa. Oh, berarti menurut Imam Ghazali, fatwa Imam Ghazali, mun temulai puasa leq jelo Selasa atau jelo Jumat niki. Berarti wi mulai ente puasa jelo Selasa. Malam Lailatul Qadar niki turun leq malam tanggal 27. Insyaallah. Laguq walaupun maraq nika ndeq terawih leq malam 27 doang. Pas laun bian, mana ndeq sepiang masjid, mana ndeq sepiang santren. Gara-gara kebeng penjelasan maraq niki mu bagus jari dalil. Basen Pak Guru one, jari mun Selasa atau mulai puasa, tanggal 27 Lailatul Qadar turun. Iya beta terawih. Dan ini sama nun jamaah. Tekican ndeq temau bedait. Ya pokoknya sesuai dengan maraq atur tang saq Ahad sawit. Mulai oleh malam tanggal 1. Adeq saq benasib terima atau bedait kerja Lailatul Qadar. Nah, terlebih-lebih jamaah sekalian, menurut riwayat banyak hadis yang menjelaskan mun Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pas demin mulai tanggal 21 mulai iktikaf leq masjid Rasulullah lain. No. Pul leq 10 terakhir bulan Ramadan, Baginda Rasul mulai iktikaf leq masjid. Bahkan leq dalam hadis dijelaskan, Rasulullah ia tu mulai petures keluarga. Lebih banyak beliau qiyamul lail. Dia nah selesai nu, ia pun terus duduk bijan Siti Fatimah, duduk sebinian Siti Khadijah. Sayyidina Ali terus. Bahkan di dalam kitab niki dijelaskan gumanan lalu terontokan gedeng Sayyidina Ali siq Rasulullah leq malam-malam 10 terakhir bulan Ramadan. Tures, tures ke basa. Tures. Bahkan di dalam hadis dijelaskan juga beliau mulai mengkencangkan napi aran seliwuq jubah niki. Artinya beliau fokus beribadah sampai malam terakhir di dalam bulan suci Ramadan. Ya pun sunnah jamaah tak iktikaf di masjid. Ya ampun, mun salinsir-linsir niki mun ndeq naraq gawe ja lebih bagus. Kuatan benten leq mesiki. De beniat nawaitu iktikaf lillahi ta'ala. Mu apa tebaca ide zikir tahlil apa jaq pegawean. Lamun leq masjid-masjid Kota Beleq jamaah penoq wah. Mulai oleh Laumbian jaq pul wah, Masjid Agung Peraya, Masjid Jami Peraya, Masjid Istiqlal, Masjid Islamic Center penoq. Embe oleh jamaah? Toaq-toaq ye tater. Mun jamaah bini ye liton tater si bain. Bilang si buka nyaut. Mutun wah tole masjid ton piaq tende. Ton bikin kasur mun jauq. Itikaf saq 10 malem niki. Kak mangkin mut lalo jok Masjid Peraya jaq ndaraq langan tu ah. Ande te sembahyang Zohor. Wasi dengan mulai beke pakaian mun jauq. Laguq cuma leq tiang pelungguh sami jaq ndeqman araq saq nyobaan maraq nike. Ndeqman araq. Coba de cobaan sekali jamaah, mulai uleq baris de perepot, be merebot nyepu, ndeq kembe. Mau nendah pahalanya, ite endah saq tekun. Tu zikir tahlil wae. Dendeq de dateng to masjid jing ngerumpi jaq salah. Dateng jok masjid pokok tekun wah selama 10 jelo nu. Zikir, pokok araq amalan-amalan, wirid-wirid yang ditinggalkan oleh almarhum Maulana Syekh, ya baca terus. Laguq ndeqman, ndeq mensigit ite jaq. Lamun mensigit dengan jaq, wah entan lueq. Bahkan saq toaq-toaq umur 70, 80, dateng bain atung, ater. Ater. Demen siq buka, bareh demen selesai engkah terawih, tebaitang ono saq bukan. Bareh malik kire-kire jam 1, 2, malik entat teater untuk nyaut. Selama 10 jelo. Laguq sang lamun tiang pelungguh sami jaq masih jege pikir lebih kangenan balen tu leq tipah galeng saq leq balen nu doang kangen. Nggih. Lebih-lebih mangkin nike lalo terepot nggih leq bangket taro, ane lemaq bain. Laguq niki kene saq linsir-linsir. Angkaq kadang tiang wah naraq ate angen tang sebenar oleh ui-ui. Ande tekumpulan jasa hak toaq-toaq niki. Terus tesuruh endot leq masjid dekat jaq tanggung buka nyauran. Laguq mikir, tak malik. Searan barang baru, barang ndeqman temulaian, jaq sulit doang. Mesti naraq doang unin dengan. Wah, ngerepotang unin. Ya udah kerja repot, mun saq bedait bulan Ramadan malik. Ah, lamun ndeqman bau jemaah bini, ya mungkin jemaah laki. Saq ndeq naraq pegawean ujaq lebih lueq te leq masjid sila selama Laumbian sampai malam terakhir. Kemungkinan leq taun niki ndeq genep puase. Mungkin sampai 29. Kecuali semeton jari atau saudara-saudara kita yang Muhammadiyah jaq hitungan beliau genep. Karena dia mulai puasa itu Senin. Lamun tiang pelungguh sami, orang NU, ya, atau pemerintah niki, ya, ini mulai puasa itu Selasa. Nah, niki, ya pun, karena ajaran perintah Allah, ndeq tesuruh puasa tunda sejelo. Laguq tesuruh puasa sebulan. Searan sebulan niki, ini genep, ini ganjil. Coba sila. Rasulullah doang selama beliau menjalankan ibadah puasa di Madinah niki, wah naraq sekali dait saq genep. Wah senun jaya ganjil doang, 29, 29. Nah, niki. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari tanda-tanda turun Lailatul Qadar niki tejelasang leq kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali. Jari berembe ruen tande julu. Enten Lailatul Qadar niki memang turun leq malem-malem ganjil. Pertama, leq malem niki jamaah sekalian, malem senu dalam keadaan tenang, damai, dait hawa sejuk. Ndeq panas, ndeq telih. Pokok sejuk wah. Oh, berarti mun wah ketaon tande niki jamaah. Oh, berarti Lailatul Qadar yang turun pade. Malem senu tenang, ndeq panas, memangkin kan ye panas. Baru nengkah hujan panas. Ini tebekipas full 24 jam. Maraq tiang baruq tangkah mandi bekipas. Karena memang udara sangat panas. Laguq lamun masih panas berarti ndeq iye mentende. Berarti ndeq malam Senin turun Lailatul Qadar kan manike. Tanda pertama ndeq panas, ndeq telih. Dalam keadaan tenang leq malam niki. Terus yang kedua, leq malam senu dengan bercahaya. Cahaya tiba-tiba menah. Injak ndeq naraq bulan. Laguq menah. Menah terus. Nah, baik di langit maupun di bumi. Nongaq tandang langit, menah. Padahal ndeq naraq bulan, menah. Bercahaya. Malik coba nunduk kandang tanaq, bercahaya. Oh, berarti malam seni adalah malam Lailatul Qadar. Bau site terka atau sesuai dengan tanda. Terus yang ketelu, iye ton turun selapuq malaikat. Dipimpin oleh malaikat Jibril. Lamun dalam keadaan tenang bercahaya, berarti cirin malaikat Jibril dengan malaikat-malaikat niki turun selapuq. Oh iye toh, Lailatul Qadar. Wan senu, doa kita biasanya diterima langsung. Ya ampun kan maraq cerite ne. Mohon maaf niki je ye tetunde nah baik. Laguq kan ye doang tecerita siq dengan toaq lain. Nu sebenar dendeq tebait leq cerite. Laguq tebait leq hikmah dan sasaran Lailatul Qadar niki mustajab doa. Mukana unit cerita lain siq leger lalo, siq tinjot lalo ne bedait kance Lailatul Qadar. Musala unin bedoa. Ya Allah, kaji nunas, andeq kaji butih unin, padahal sugih nuni kan. Mu butih terus. Nah, nun bukti bahwa doa kita dikabulkan secara langsung. Laguq segerah kan. Ndeq tao sebut kene sugih. Laguq niki cerite, wah cerite dengan toaq niki. Laguq ya, dendeq tebait leq cerite, laguq tebait leq hikmah bahwa seran Lailatul Qadar niki mustajab doa langsung terterima. Ya ampun, mut bedoa kan suruh tebedoa saq solah-solah julu. Dendeq de bedoa mudahan sugih, laun kesugihan niki ndeq de tao jauh. Saq tebedoa napi doa oleh malam pertama sampai malam terakhir niki. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Kan ye doang. Betul. Demit mau empat solat tarawih iye. Sengaq tejaga-jaga. Mutoh bedoa leq awal sampai akhir segerah kena. Nah niki. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Wan senunya mpok de tunas napi hajat. Mati dalam keadaan iman Islam, kuat iman Islam, murah rezeki ya jari sangun gawe ibadah. Belo umur, umur saq bermanfaat. Itu tunas. Dendeng kadang belo umur laguq jari penyusah. Ndeq naraq kenen, Mas. Belo umur laguq bermanfaat. Ini dengan belo umur jari penyusah, berbelo jari nyusah anak bayi. Ya ampun, leq belo umur niki saq bermanfaat kene masih tao gawe ibadah, ndeq tican jari dengan pikun, jari dengan upe. Nah niki masih tao periri dik sila. Nah niki. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saq terakhir pesen Imam Ghazali, jari kelemaq jamaah. Leq kelemaq senu bau tenandu. Leq kelemaq niki jelo tiwoq ndeq bersinar. Ndeq bersinar langsung jengke keselam. Ngempok jelo niki sekedar cahaya doang. Terus leq langit niki ndeq naraq ukep. Leq kelemaq niki. Terus, nah, munah becahaya leq kelemaq jam 7 niki, ndeq naraq ukep, langit tenang. Oh, berarti wi biaq turun Lailatul Qadar. Ye siq tande kelemaq niki. Lamun ganti jelo ngempok ndeq kadu sinar, cuma cahaya doang, leq langit ndeq naraq awan, ndeq naraq ukep. Nah niki penjelasan Sayyid Imam Ghazali. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari leq malam tanggal 27 niki sesuai dengan penjelasan Imam Ghazali, berarti lemaq leq malam Ahad saq lemaq. Kari pengajian kari Ahad doang. Dait Jumat kari sejumat doang. Tebedait leq bulan suci Ramadan. Nah, terlebih-lebih leq Jumat terakhir bulan suci Ramadan niki. Silaq niki itu lebih banyak untuk lakukan ibadah, bersedekah, niki luar biasa kelebihan daripada Jumat terakhir di bulan suci Ramadan. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan nggih adeq bau bae tenasipang bedait kance Lailatul Qadar. Adeq saq betul-betul mau beribadah di malam niki, lamun temau beribadah di malam niki semakan teberumur 83 tahun 4 bulan, bahkan lebih bagus daripada itu. Khairum min alfi syahrin. Mangkin dengiring lanjut pengajian fikih kita. Alhamdulillah, mangkin tebahas masalah salat sunat tahiyatul masjid. Mun Ahad saq uiq, jari salat-salat sunat saq lebih afdol tegawe leq masjid. Mangkin salat sunat tahiyatul masjid. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini, amin. Tahiyatul masjidi. Sembahyang sunat tahiyatul masjid. Hiya rak'atani fa aktsaru bi taslimatin wahidatin. Wa tusannu ba'da dukhulil masjidi. Kenan tahiyatul masjid niki jamaah, sembahyang sunat dua rakaat kanggon lebih. Kan saq mun teketaoq, tahiyatul masjid niki mun teparan dua rakaat doang. Kanggon lebih, cuman ndeq kanggo kurang. Mana ndeq sembahyang tahiyatul masjid serakaat? Ndeq bau, ndeq jaran tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid niki minimal dua rakaat, kanggon lebih. Laguq satu syarat, yang nilai dalam kitab niki, sekali salam. Misal mele tebeniat sembahyang tahiyatul masjid empat rakaat, uni niat. Sekali ndeq salam saq empat rakaat no, dengan satu syarat, dendeq side tahiyat, tukun tahiyat leq rakaat kedua. Ada. Jadi, araq mele tahiyatul masjid empat rakaat. Laguq dendeq de tukun tahiyat leq rakaat kedua. Nah, piran tesunatan tahiyatul masjid niki? Uni leq dalam kitab niki, wa tusannu ba'da dukhulil masjidi, taon sunat sembahyang tahiyatul masjid setiap tetema masjid. Lamun dendeqman tema masjid, ndeqman araq tahiyatul masjid. Baru naraq sunat tahiyatul masjid ketika ente saq tema leq dalam masjid. Nah, niki ya taon sunat. Nggih, termasukan masjid niki asal tuah taek. Yang sangkok atau ya leq dalam niki nggih, asal tuah taek leq bangunan masjid niki. Laguq lamun de masih leq halaman ya ndeqman. Ndeqman. Nah, leq bangunan niki, hadan misalnya terasan doang niki kanggon, karena termasuk wah bangunan masjid. Nah, setiap tetema leq dalam masjid. Nah, niki araq penjelasan jamaah. Laguq, waqad tukrahu tahiyata fi halatin minha. Araq nenda ternyata araq taon makruh tegawe tahiyatul masjid. Mbe ie taon makruh tegawe tahiyatul masjid jamaah sekalian? Penjelasan kitab niki, yakni idza dakhala masjida qaruba qiyamu faridatin tusyra'u lahul jama'ata fiha wa khasya law ishtaghala biha fawata fadilati at-taharru. Niki tejelasan makruh dengan sembahyang tahiyatul masjid lamun tuah tekamatan. Nah, niki. Makruh de sembahyang tahiyatul masjid lamun wah kamat. Lebih bagus side milu be takbir pertama kance imam. Dendeq de nyerepek tahiyatul masjid lamun wah kamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Mana de mulai takbir side tahiyatul masjid, makruh hukum. De mulai wah sah. Nah, araq kelebihan mauq de. Unin leq dalam kitab niki jamaah sekalian. Walaupun saq ndeq mauq sembahyang sunat tahiyatul masjid. Nah, niki. Mauq tepahala, yakni apabila de takbir untuk langsung solat fardu sekaligus milu niat untuk tahiyatul masjid. Nah, niki kita hebat. Mauq de pahala tahiyatul masjid, laguq dengan satu syarat niat ini menurut Imam Ibnu Hajar, lamun de beniat. Atau ndeq sembahyang fardu. Side pejulu sembahyang sunat wudu. Leq sembahyang sunat wudu niki di samping de sekena, aku sembahyang sunat wudu sekaligus sembahyang sunat tahiyatul masjid. De pesopoq niki, mauq de pahala. Lamun de milu beniat. Nah, niki ya hebat. Dit ndeq naraq endah taun tekadaq tahiyatul masjid niki. Lamun tuah mauq sembahyang atau tukun doang gugur niki. Tukun, mangkin tejelasang. Mun de tukun niki ngone lalo tukun leq masjid, de deman sembahyang tahiyatul masjid, gugur kesunahan. Gugur, ndeq naraq sunah malik. Apalagi ndeq tukun ngone. Kecuali ndeq medah tukun buit. Aneh, de keman sembahyang tahiyatul masjid. Nyar turas jaq, masih naraq sunat tahiyatul masjid. Laguq lamun tuah ngone, tukun, lebih-lebih tuah tengobrol, gugur tahiyatul masjid niki. Nah, niki. Terus selanjut jamaah sekalian, wa tahsulu ma'al fardi awin nafli. Kanggo nyambung. Nah, sabaru niki nyambung kenen ndeq mauq sembahyang tahiyatul masjid kenggalan tekamatang tesembahyang fardu. Awin nafli atau sembahyang sunat sabaru niki. Laguq langsung side beniat bisa sembahyang zohor, sembahyang zohor dengan imam. Sekaligus de niat untuk tahiyatul masjid. Baru de mauq pahala tahiyatul masjid. Nggih. Bau. Misal side anu untuk sembahyang tahiyatul masjid sambil dengan sunat wudu niki bau. Semenuan juaq, ande de pejulu sembahyang sunat wudu, atau leq masjid sekaligus dengan niat tahiyatul masjid, bau. Mauq de pahala laguq side beniat. Lamun de ndeq beniat ini Imam Ibnu Hajar niki ndeq de mauq pahala. Syarat harus de beniat. De gabung niat wudu kance niat tahiyatul masjid. Wa tatakarraru bitakarrurid dukhulil lil masjidi. Terus saq kedua, mbe ton pire taun tetep sunnah dengan tahiyatul masjid apabila berulang-ulang de tame masjid. Walaupun saq semendaq. Nun. Misal meni jamaah. Wah, de sembahyang tahiyatul masjid kan? Nah, muberembeh kita ada HP kemarin tu leq montor misal. Atau sujadah kemarin tu balik, entun de lalo bait de. Ba, pas de mbe de taek, sunah de malik tahiyatul masjid. No, setiap de tame wah masjid niki, ye taun tahiyatul masjid. Dakaq-dakaq sekedar te telu betijuh jage, laguq wah tentun oleq masjid no. Atau side lalo wudu semendaq, malik de tame masjid, malik tesunatang tahiyatul masjid. Bahkan mele lalo tepahala misal. Pahala tahiyatul masjid. Dakaq sugun tame, be sugun tame iya. Wah, kengone te kelueq mauq te pahala tahiyatul masjid. Semendaq tentu, nape ne tebait tetu atau te lalo wudu. Malik tame, malik tesunatang tahiyatul masjid. Ya pun, di dalam kitab niki, wa takarraru bitakarrurid dukhulil masjid. Setiap berulang-ulang tame masjid, ya tu tesunat. Terus, wa in qarubal faslu, apabila dia sangat dekat dia berhenti atau tokol leq masjid niki maraq baruq niki. Deqman tokol, deqman araq 5 menit. Nah, unin penjelasan leq dalam kitab niki, kengoneq ukuran saq aran ngoneq dengan tokol leq masjid, deqman sembahyang tahiyatul masjid, anden niat sembahyang dua rakaat, mauq nuah, ya kengoneq. Nah, terus tokol, mau baruq ke, aneh. Deqman sembahyang tahiyatul masjid. Masih sunnah niki. Tesuruh tersembahyang. Laguq lamun ngoneq ukuran anden niat sembahyang dua rakaat niki wah ntaq mauq, ya ngoneq tetokol, tinget maupun telupaq, engkah naraq tahiyatul masjid. Nah niki. Engkah naraq. Wa tafutu bil julusi no. Atau lupaq langsung tetokol. Lupaq metokol. Laguq apabila lupaq tesenin baru sekadar lentuk buit doang, deqman araq 20 menit, nyerek tengangkat jaq, masih naraq sunat tahiyatul masjid. Amidan au nasian, sengaja maupun lupaq. Apalagi ndeq sengaja, tokol be. Nan ngoneq lalo jaq, ndeq naraq. Wah gugur sunnah tahiyatul masjid. Wa talal faslu, atau orang yang lama duduk, niki wah gugur kesunahan. Wala tandarijut tahiyatu fi rak'atin wahidatin. Ndeq bau dengan sembahyang tahiyatul masjid niki apabila gawe serakaat. No. Fi rak'atin wahidatin. Baru kan niki kanggo lebih. Laguq ndeq kanggo kurang oleh dua rakaat. Berarti lamun serakaat, ndeq iya tahiyatul masjid. Berarti ndeqman gugur no. Harus temulai anu jari dua rakaat. Au salatil janazah. Atau apakah gugur salat tahiyatul masjid niki dengan siksa tama? Wah ntaq kamat dengan irat sembahyang jenazah. Ndeqman gugur. Karena salat jenazah niki ndeq naraq rukun. Ndeq naraq rukun, ndeq naraq sujud. Nyampun masih. Ya ampun jamaah. Kanggo sida bareh selesai sembahyang jenazah, ya to de tahiyatul masjid. Masih naraq sunnah itu. Ya ampun kan biasa, as-salatul jenazah. Tama bae, langsung milu takbir. Sembahyang sunat jenazah. Nah, apakah dengan salat sunat jenazah niki melen te beniat pesopoq ke salat sunat jenazah tahiyatul masjid? Ndeq bau. Karena memang tata cara kan berbeda. Ya pun ndeqman gugur kesunahan. Lalu dia minta selesai salam salat jenazah, malik sida takbir untuk salat tahiyatul masjid. Nah, atau jamaah sekalian, au sajdati syukri, atau dengan sujud syukur. Berembeng kita dah teman-teman di dalam masjid, mutebaraq enten mau kepeng 10 juta, langsung sujud syukur, misal, alhamdulillahirabbil alamin, langsung sujud syukur. Apakah dengan sujud syukur niki gugur kesunahan tahiyatul masjid? Ndeqman. Ndeqman engkah sujud syukur, sida sembahyang tahiyatul masjid. Karena masih ndeqman gugur kesunahan tahiyatul masjid. Awit tilawah, atau dengah dengan baca Al-Quran yang kaitan tentang ayat-ayat sajadah. Temen jok dalam masjid, langsung tersujud sajadah kita. Selesai no, langsung tersembahyang tahiyatul masjid. Ndeq bau gugur si salat, si sujud tilawah niki. Wa idza lam yusalliha fa yaqumu maqamaha qiraatul baqiyatis solihati arba'an. Lamun den ndeq mau sembahyang sunat tahiyatul masjid gara-gara ndeq gupuh dengan wah tekamatan, unin leq dalam kitab sunnah sida nganjeng julu semendaq mbe oleh mulai kamat dengan senu. Misal, tuaq gani wah kamat. Pas demen tetama leq lawang masjid senu, etama kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Kan dia mau sembahyang sunat tahiyatul masjid. Sida nyerek ndot leq taoq de, demen de kamatang ni. Ane to leq lawang ndot. Sambil sida baca tasbih, ya sin tegenti. Pada nilai pahala dengan sembahyang tahiyatul masjid, isiq tasbih empat kali. Langsung sida, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Empat kali. Laguq sida tetep nganjeng. Wan saq tutuq kamat, langsung sida wah data selesai baca tasbih saq empat, pada nilai tahiyatul masjid saq baruq. Kembeq jamaah sekalian? Mangkin tiang jelasang. Saq aran al-baqiyatus shalihat. Al-baqiyatus shalihat niki tasbih saq baruq. Niki iye sembahyang makhluk, tumbuh-tumbuhan, binatang melata, tetaletan niki iye sing sembahyang, jamaah. Nah, niki. Baqiyatus shalihat niki subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Iye unin sembahyang makhluk selain manusia. Binatang, batu, kayu, iye sing sembahyang niki. Cuma ite kan ndeq tedengah. Iye sing suruh baca tasbih ternyata. Den ndeq deparan lolong kayu saq mentian-mentian den betasbih, betasbih. Sampai batu doang iye betasbih. Leq dalam sopoq riwayat tejelasang. Leq sopoq jelo demen wah selesai mengimami solat baginda Rasul, tiba-tiba ia pun bebalik andang para sahabat. Bu waktu nike ndeqman araq aran tasbih, jamaah. Ndeqman araq tasbih niki. Saq side beritung-ritung niki. Jari araq hanya batu kerikil. Iye mun nenggem siq Rasulullah. Iye sing beritung. Nah, batu kerikil niki nyikan saq tenggem, ternyata iye baca tasbih. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Tinjot sahabat kiri kanan. Ya, sai nu, sai ngepe kelompok nu, akan menu lo keramen nu ni. Aran enggemang batu niki, iye nike betasbih lueq kancen. Ya pun sahabat jenggal, yo, akan rame sedan betasbih. Nah, kenyikan saq panik para sahabat, Rasulullah bebase, "Ni ye nike betasbih telang batu seni," base. Mula langsung beng sahabat. Waktu nike saq pertama kali, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, terima buktian ngenten batu niki betasbih Sayyidina Abu Bakar. Ye tebeng. Ha, adeq saq percaya, mun telepasang batu niki. Mun selapuq sahabat bih enggem. Ane, ye tetu ye betasbih. Ye ton dengah ye betasbih. Batu niki betasbih. Nah, niki ruan. Salah satu mukjizat dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jamaah sekalian, beliau memiliki, mampu mendengar tasbih unin sembahyang batu kayu. Lolom kayu. Napi saq tiwoq-tiwoq niki? Jambah silaq, jambah. Langkah delekan mun de, apa aran, tetapas aran. Ternyata kenyikan saq sugul oleh akah mulai kecambah niki, iye betasbih. Mulai iye betasbih terus sampai terus. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. No. Binatang melata betasbih. Nah, sampai-sampai jamaah sekalian, binatang unta leq dalam suatu riwayat. Nah, nu sih hebat mukjizat Baginda Rasul. Unta dateng ngedu jok Rasulullah. Ya Rasulullah, unta tiba-tiba dateng. Empoh Rasulullah. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Niki kalau tepale eloh siq majikan unta niki. De tulung, de tulung, lelah lalu kaniaya uni, tempuk padet unta niki. Dot julu uni, mentepet. Mo ngeraos Rasulullah. Kembeq majikan, wah lelah lalu begawean siksa sepanan turas mun peribasaq kuni. Nangis unta, nangis. Nangis unta. Oh, ternyata ye pesan Rasulullah. Kena majikan. Ni unta ni ye sili, ye gedek. Daraq perasaan ni unta kena. Dia ndeq sakiti. Onte binatang nu bedoe perasaan. Ya ampun jamaah sekalian, lamun de semeleh sampi, semeleh manuk, apapun tesemeleh, dendeq leq julun batur. Sedih masih niki bedoe perasaan. Ya ampun adab teteceren dengan nyembeleh, dendeq de perito leq julun batur tu de sembeleh. Nggih. Anden misal araq manuk sale sioq. Beton sande tegita manuk lain. Ya to tesuruh. Atau sampi dendeq de tote nyemeleh leq julun sampi saq tegeteng wah araq no. Nangis, sedih, bedoe perasaan masih. Ya ampun, leq dalam ajaran Islam, leq bab nyemeleh, salaq sopoq adab tata cara tesemeleh manuk, semeleh sampi, dendeq de perito batur. Dait endah sende de man nyemeleh side sembesuh julu. Niki sunah. Saq ketelun sende teman nyemeleh, side saq nyemeleh niki side asae julu. Aden sande ngone lo sakit dengan harus merang. Nah, niki adab-adab nyemeleh niki. Aran. Nah, kali sekian jamaah sekalian. Ada sopoq kisah. Rasulullah leq sopoq jelo liwat leq balen dengan, napi aran dengan pedaleman niki, dengan Badui, dengan Arab Badui. Dengan Arab Badui niki lalon seran mayung ojok to leq gawah. Tuh deh. Napi aran leq bukit-bukit niki mu mauq mayung. Mu geteng itu leq julun balen si dengan Arab Badui. Tiba-tiba datang Rasulullah, liwat Rasulullah. Mayung niki ngempoh. Rasulullah, Rasulullah, Rasulullah. Likat Rasulullah. Yo, mbe to dengan ngempoh ndeq naraq. Sere deket Rasulullah. Tiang niki ngempoh Rasulullah. Mu mayung ngempoh sambil nangis. Mu langsung tulahang mayung niki. Kembe jampuq nangis? Ketunas tulung Rasulullah. Jari tiang sendeq tangeman tetangkep isiq Arab Badui niki, baruq engkah nganak. Anak kedua. Niki wah buktin, aiq susu niki wah jengke benceng. Si mukur sekoq ya dengan, deng ketaon dan mayung ikan anak kodeq. Ndeq tang tahen, anak kenangis setun. Kuliq nyerang penusuq anak kedoang Rasulullah. Bares ketulak malik kuni. Ya ampun, ndeq nuah kari ternyata si mayung niki. Uiq kengkah nganak, ndeqman sempat penusuq anak, kenggalang tebau. Isiq dengan anu ni, muke ngone kuah tegeteng niki. Mulalah kepikiran anak, bukti aiq susu tang doang niki wah jengke benceng. Munane ketunas tulung Rasulullah, sida lekaang kenane ni tali seni, etang bejanji. Lamun kuah selesai penusuq anak, ketulak malik kuni. Tetu ndeq, tetu ni. Ya base Rasulullah, kedegen janji nenane. Nggih, pokok tiang kasihan leq anak, ndeqman nusuq. Emon tedut kebetulan dengan Arab Badui niki ndeqman bengke lain. Mun teduk-teduk enten leka rangges mayung niki, au laguq tebejanji nane. Aku ni pelih, karena saq bau kemono ndeq naraq ate. Laguq nane si saq tunas tulung anake melet nusu, mun nane kebukaan, laguq de melengkah menyusu, tulak oke malik kau. Enggih Rasulullah. No, mayung tepati janji. Demen kaya de nah tebukaan terus tali niki mu langsung lalu pete anak. Mu demen bengkah menyusu, anu aiq susu niki wah engkah netes, wah kempes, wah penyusu anak. Mumparan si Rasulullah ndene tepati janji si mayung niki. Dateng noh malik, ane, wah ntah besuh anak ke Rasulullah. Wah engkah wah kempes di aiq susu. Nah, de malik tali kuni. Iye ndeq saq tepati janji. Rasulullah terharu. Oh, binatang doang tepati ke janji. Malik tetali. Wan saq nike tetali niki, datanglah dengan Arab Badui saq wah bawe niki. "Eh, ya Rasulullah," isin dengan Arab Badui. Si Menun ten Rasulullah kasihan lalo anak berembe nasib anak mayung senu nane walaupun saq uah baru nusuq sekali. Mikir Rasulullah, oh meni benten. Ende aneh Rasulullah ya si Arab Badui niki. Langsung Rasulullah laku beli. Ndeq dia juan mayung seni. Kedemen kena si mayung seni. Dia nuah bebaraq enten kembe ampunan. Nusin jaga lalo anu perasaan mayung niki. Kedemen, demen lalo gitaq mayung seni. Ndeq juan. Oh, lamun pelinggih kayun jaq dende depe ya beli ya uli. Tiang doang mau tang nangkep niki. Ah, keserahang wah. Iya oleh jadi hadiah. Oh, tetu ni. Nggih, muta hadiah seno mayung seno. Demen wate hadiah, mun leka terus ane ule ke rungu anak itu. Yang pompas demen ate buka anu mayung niki mun bekapak terus ya ampun mun mayung cemoh lalo bekapak misi mengah-ngah jok mulut. Mun bekapak terus mayung niki sin ucapang terima kasih jok Rasulullah. Cemoh lalo saq lepas kumpul kencana. Langsung ucapang dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka ya Rasulullah. Langsung nengkapak-nengkapak mun lalo. No. Araq di dalam kitab hadis. Binatang doang menurun. No, si kehebat. Tepatin janjin. Gara-gara tepatin janjin, Rasulullah beli, laguq dengan saq tebeli ndeq mele, langsung tebebasan. Dan niki jamaah sekalian. Kehebatan, kelebihan. Nah, itu semua ternyata ndeq manusia doang baca tasbih. Caran solat batu kayu binatang niki adalah al-baqiyatus shalihat, yakni bacaan tasbih. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nah, iya tengiring baca. Lamun ndeq sempat sembahyang sunat tahiyatul masjid karena keburu tekamatang, pas demen kamat baru tama masjid, side nganjeng seberaq, side genti isi ucapan al-baqiyatus shalihah atau tasbih sakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sejumlah empat kali. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mangkin tengiring lanjutan keris Pak Kamarudin jam pire? Oh, keris mendak, keris kedi. De sabar jamaah. Nakan de dende de dengah tang misal sing ngantok side, laguq yang penting dende berkurang pahalan. Nah. Sekediq mumpung tang ingat, tiang lanjutang hadis Baginda Rasul. Ui mun tang sampeang kelebihan dengan tuntut ilmu. Mangkin kelebihan dengan sembahyang secara berjamaah leq dalam bulan suci Ramadan, lamun tetep sembahyang berjamaah leq dalam bulan suci Ramadan, setiap rekaat niki yang tebales side Allah Subhanahu wa taala eraq leq surge ia tepiaqang kute. Tepiaqang istana penuh dengan kenikmatan. Serekaat. Coba silaq bae mun de sembahyang Zohor selama bulan suci Ramadan secara berjamaah. Sembahyang subuh, sembahyang asar, pokon lima waktu silaq selama bulan suci Ramadan. Lamun de bau gawe jamaah sekalian, insya Allah napi janjin Baginda Rasul, janji Allah, ia tebeng kenikmatan di dalam surga. Di segala macam kepelihan dosa salah sawah tegawe tampu. Setiap lengkah yang tegugurang dosa salah, saulahang masjid, saulahang musala, atau dengan sholat berjamaah, setiap dia melengkah malik tangkat derajat side-side Allah Subhanahu wa taala. Nah niki, ya pun ndak abot jamaah. Lamun te sembahyang berjamaah niki, baik berjamaah tele bale, mungkin uzur de datang masjid laguq side berjamaah diberikan pahala. Selamat masih kenyang sehat, ndeq naraq uzur, silaq side ulahan musala, masjid, santren, mbe taoq dengan saq solat berjamaah. Saq ketelun solatut tarawih, mangkin sembahyang tarawih. Nah, kaitan tentang solat tarawih jamaah, yadkhulu waqtuha bi fi'li isya'i wa yakhruju bi tulu'il fajri fi layali Ramadan. Solat tarawih niki yakni tegawe suahan sembahyang isya. Suahan sembahyang isya, jamaah. Dendeq de tarawih, ndeqman araq isya. Dendeq de sembahyang tarawih, pejulu tarawih isiq solat isya. Ni kadang-kadang araq dengan. Pula ini, ane wah mula iya anak. Padahal ni ndeqman sembahyang isya. Side solat isya julu. Karena niki tentu yang lebih afdal adalah fardu, ndeq julu-pejulu. Mun bareh jaq sampe, kan ya unin, batas dengan solat tarawih atau qiyamul lail niki, bi fi'li isya'i, suahan sagawe solat isya, wa yakhruju bi tulu'il fajri, taoq selesai waktu solat tarawih pas demen waktu pajar. Waktu pajar engkah. Ya, pokoknya selesai anu sila, selesai makan sahur sila. Fi layali Ramadan. Wa aqalluha, paling sekediq dengan sembahyang tarawih jamaah, rakaatani, dua rakaat. Paling kediq julu, laguq segera lalo, dua rakaat jasang rugi lalo. Paling kediq, menaraq dengan uzur misal, dua rakaat sembahyang tarawih kanggo. Wa aktsaruha, dan boleh lebih dari dua rakaat. Pira lebih niki? Isyruna rakaatan, yakni 20 rakaat. Berarti 23 kance witir. Isyruna rakaatan. Wala budda an yusallima fiha min kulli rakataini. Tiap-tiap dua rakaat harus sekali salam. Ndeq naraq dengan salat tarawih empat rakaat sekali salam. Nah, harus baru dengan baluq rakaat, dua kali salam, empat rakaat, empat rakaat ini. Di dalam kitab niki, lamun te sembahyang malam, ndeq naraq dengan sembahyang empat rakaat sekali salam. Anjuran dan sunnah sesuai dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamun sembahyang tarawih niki dua rakaat sekali salam. Berarti entah side gawe baluq rakaat, laguq tiap dua rakaat sekali salam. Ete sembahyang 10 rakaat, dua rakaat sekali salam. Nah, niki. Laguq dendeq tebicara dengan saba anu lain, silaq lain lah. Nggih, laguq niki lebih kesunahan dua rakaat sekali salam. Ini dalam kitab niki. Fiha min kulli rakatain, yakni tiap-tiap dua rakaat sekali salam. Terus, kis kedi. An-naflu wa, oh, nggih. Lemaq be lanjutan nggih. Saq keempat, yakni salat sunat mutlak. Baruq salat sunat tarawih, jangan ndeq diseling cele. Araq dengan sembahyang tarawih baluq rakaat silaq. Wah, kanggo doang kene. Kan paling kediq dengan salat tarawih dua rakaat. Asal ndeq serakaat noh bae. Dua rakaat, kanggo empat rakaat, kanggo baluq rakaat. Laguq yang mayoritas ulama, terlebih-lebih tiang pelungguh sami yang paham ahli sunnah wal jamaah, yakni sesuai dengan Nabi sampun gawe isiq Khulafaur Rasyidin, Sayyidina Utsman bin Affan, Umar ibnu Khattab, yakni 20 rakaat. 20 rakaat. Dan boleh de, kanggo de bewitir serakaat, kanggo de bewitir telu rakaat, lima rakaat, pitu rakaat, siwaq rakaat. Nggih, silaq sebanyak-banyaknya. Tergantung kemampuan. Laguq untuk saat niki kan masih de mampu gawe telu doang. Laguq coba andine lima rakaat berbeda. Nggih. Jadi niki adalah tidak ada unsur paksaan karena niki adalah sunnah. Sunnah niki jamaah sekalian. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sila. Dan ngiring tutup julu isiq bacaan Fatihah. Sebagaimana biasa, tengirim pahala bacaan Fatihah tipaq inaq amaq saq meninggal dunia, keluarga pamili saq meninggal dunia. Mudah-mudahan selamat dalam kubur, diterima segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampuni segala dosa dan salahnya, dijadikan kuburnya menjadi taman di antara taman surga, masuk surga bighairi hisab. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Waladdallin. Selanjut, tipaq keluarga saq nike laloq terima ujian dari Allah berupa penyakit, baik sakit leq rumah sakit maupun di rumah. Mudah-mudahan aru kenyang sehat, diangkat semua penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehat lahir batin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjut tipaq anak jari, keluarga pamili saq araq leq rantauan, leq luar negeri, dalam negeri, luar daerah, dalam daerah, mbe pun juaq taoq. Mudah-mudahan di rantauan diberikan kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuat iman Islam, sehat walafiat, temurah rezeki saq halal barokah, tican umur belo hingga kembali ke tanah air dengan selamat, kumpul dengan keluarga. Bisirril Fatihah. Selanjut, untuk tiang pelungguh sami saq masih irup, saq hadir maupun saq ndeqman hadir. Mudah-mudahan apa yang menjadi niat dan hajat baik kita segera dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesehatan, keafiatan, dimurahkan rezeki yang halal barokah, diberi umur panjang, umur panjang, umur panjang bitaatillah. Dan mudah-mudahan kita selaku jamaah adat bernasib baik menunaikan ibadah haji dan umrah pada tahun-tahun, bulan-bulan yang akan datang dalam keadaan sehat walafiat lahir batin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا مباركا بغير حساب. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا مباركا بغير حساب. اللهم ارزقنا ليلة القدر. اللهم ارزقنا ليلة القدر. اللهم ارزقنا ليلة القدر. اللهم تقبل توبتنا وأعمالنا. اللهم تقبل توبتنا وأعمالنا. اللهم تقبل توبتنا وأعمالنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Sekian atur tiang, kurang lebih tiang tunas maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.